Шегохӕн уӕйгуыди мӕ фыссын дӕр зыдта, фӕлӕ фысгӕ кодта ӕрмӕст иу ныхас. Машир башад, ам сӕры уӕйыг кӕсы хӕры адӕмы. Уьшы хӕды фарсмӕ сӕвӕрдысты хуымӕтӕг адӕм. Ӕвдысты уынгӕджы уьшы уӕйыгы ӕмӕ сфӕнд кодтой асӕм адӕмӕй амарӕм. Фӕрстой сӕхимӕ мигӕнӕнтӕ ӕмӕ ацыдысты Шрекы марынмӕ. Шага, шага, ӕрбамарӕм ӕй. Шага, шага, кӕми, кӕми ссарӕм ӕй, чӕу ссарӕм ӕй. Ма тӕрсут, ма тӕрсут. Алӕмашы хабар у. Чи хъӕлӕба кӕны? Алӕма чидӕр бацыди мӕ хъӕдмӕ. Алӕма, алӕма, дӕ фӕстӕ бацӕуон. Кӕми, кӕм, кӕм? Сабыргай, сабыргай. Иудыги бахицӕн хӕсым. Ой, байсӕмӕй тӕрсут, айва. Мотор хорзӕхӕнӕджы тӕрсыс. Дурӕй нӕ зоныс фӕйгшу. Фелвасчиндӕр, лӕгыл ласкъуытӕ кӕнтини. Ой, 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 сӕгъдӕгдӕр райсчинис. Аскъуынджиндӕр, анахъуырджиндӕр, бауилджиндӕр, ныцъцъӕлтӕ кӕнджинис. У, шувай, куыд тынг тӕрсын хъӕуы Шрек-ӕй. Афтӕ удхӕссӕг хуызӕн у, хуртыл ачарчини, стыр сӕстытимӕ, стыр дӕндӕгтимӕ. Фехъуысты, нӕ тӕрсын. Хохи, хохи, Лӕппутӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ лизын афон у. Мӕ къадугӕ ку николигӕ фенун, фестӕгут ардыгӕй! Аламонта фӕсти. Агурӕм диссаджы адӕмы. Диссаджы адӕмы. Сӕ хӕдзӕрттӕ куы бадиккой. Ис адӕм дӕр мӕ диссаджы адӕм дӕр.